Tu n'arrives pas. Tu t'éveilles au fait que tu es déjà là. La première vérité est le poids. Une lourdeur profonde, sismique, qui ne se pose pas sur tes épaules, mais au cœur même de tes os. C'est la sensation d'être taillé dans le granit, une pression de l'intérieur vers l'extérieur. Elle fait de chaque souffle un effort, de chaque pensée une chose délibérée et lente. Tu es dense, tu es ancré. La deuxième vérité vient comme un choc de froid. Une seule goutte d'eau frappe le dessous de ton menton et avec une curiosité impossible, trace un chemin vers le haut, sur tes lèvres, passe ton nez jusqu'à ton front. Tu ne l'essuies pas, tu es figé par sa défiance. Ta tête se penche en arrière, poussée par ce petit miracle inversé, et tu le vois. Tu n'es pas dans une forêt, tu te tiens sur son plafond. Une canopée d'émeraude et de rouille s'étend dans toutes les directions. Un sol de feuilles tissé si dense qu'il semble être de la terre ferme. Mais ce n'est pas de la terre. À travers les rares interstices, tu ne vois pas la terre, mais une obscurité profonde et affamée, un abîme qui ne promet aucun fond. Au-dessus de toi, là où le ciel devrait être, se trouve la forêt. De grands troncs silencieux d'arbres impossibles descendent. Ce sont des piliers soutenant un ciel de brume grise, leurs branches griffant vers le bas, leurs feuilles chuchotant dans un vent que tu ne peux pas sentir. Leurs racines sont un enchevêtrement perdu dans les nuages tourbillonnant au-dessus, buvant à une source invisible. Ce monde est inversé, ce monde est anormal, mais le poids dans ta moelle te dit qu'il est réel. Tu fais un pas. Le tapis de feuilles mortes craque avec une netteté anormale. L'air sent la terre humide et la décomposition, mais c'est une odeur qui semble tomber sur toi d'en haut. Tu marches à travers l'odeur d'un ciel sépulcral. Un son attire ton attention, un grattement et un cliquetis rythmique. Tu te déplaces vers lui, tes membres lourds protestants. Tu les vois alors, les habitants, les citoyens de cet endroit à l'envers. Ils se déplacent avec la même lenteur délibérée que tu ressens, mais la leur est née du fardeau. Un homme passe, le dos courbé non par l'âge, mais par l'encre de fer massive enchaînée à son torse. Ses pelles traînent derrière lui, creusant des sillons jumeaux dans le sol feuillu. Une femme s'agenouille, enroulant méticuleusement une corde épaisse autour d'une collection de lourdes sphères de plomb. Ces mouvements, un rituel d'une nécessité bien huilée, ils sont tous chargés. Engrenages, blocs moteurs, morceaux de pierre de carrière, enchevêtrements de chaînes rouillées, chacun d'eux est lié à un fardeau. Ce sont les ancrés, ils portent leur poids comme une prière. Tu observes l'homme à l'ancre, il s'arrête, son souffle un panache déchiqueté dans l'air glacial. Il ajuste péniblement la lanière de cuir usé qui retient son fardeau, les jointures de ses doigts blanches sous la tension. Et tandis que tu observes cet acte simple, une étrange sympathie résonne en toi. Tu sens une pression fantôme sur tes propres épaules, une douleur familière et lancinante que tu n'avais pas nommée jusqu'à cet instant précis. C'est l'écho d'un poids que tu portes. Tu plonges instinctivement la main dans tes poches. Tes doigts se referment sur eux, des pierres de rivière, lisses et denses, des dizaines remplissant les doublures de ton manteau, de ton pantalon. Tu ne te souviens pas de les avoir ramassées, tu ne te souviens pas d'une rivière, mais leur présence est un fait indéniable, une certitude froide et lourde dans tes mains. La femme aux sphères de plomb termine son nœud. Elle se lève, ses genoux craquant dans le silence, et elle te regarde. Ses yeux ne sont pas hostiles, ils ne sont pas curieux, ils sont anciens, remplis d'une lassitude qui précède les arbres inversés. Son regard quitte ton visage pour se poser sur tes mains, sur les pierres que tu tiens comme si elles étaient la preuve d'un crime. Elle soutient ton regard un long moment, puis elle fait un unique et lent hochement de tête, une reconnaissance, un verdict. Elle voit le poids que tu portes, elle sait que tu es un vagabond, nouvellement arrivé, ta propre ancre encore inconnue de toi. Tu as vu les citoyens et crois comprendre la loi. La loi est le poids. La loi est de rester lié à ce sol canopé.
Tu ne comprends pas encore la peine pour avoir enfreint cette loi. Ton regard dérive au-delà de la femme, plus profondément dans les bois descendants. Tu vois une autre silhouette, une qui se meut avec une grâce radicalement différente. Un jeune homme, peut-être. Il ne porte ni chaîne, ni pierre, ni fardeau de fer. Il est vêtu de vêtements simples et légers. Il se déplace avec l'aisance d'un danseur, ses pas presque silencieux. Les ancrés lui laissent un large passage, le visage sombre, se détournant comme si sa vue était un blasphème. Tu le regardes, une lueur d'envie dans ta poitrine, être si libre, si léger. Puis tu le vois, ses pieds. À chaque pas, ils se soulèvent une fraction trop haut. Ils atterrissent avec une douceur qui ne fait aucun bruit. Ils ne marchent pas, ils planent, à peine quelques centimètres au-dessus des feuilles. Un léger courant d'air ascendant que tu ne peux pas sentir semble jouer avec ses cheveux. Il est flottant, il est sans attache. Et puis, loin derrière lui, pris dans les branches basses et avide d'un chêne céleste géant, tu vois la conséquence. Une autre silhouette. Elle est parfaitement immobile. Tu la prends d'abord pour une étrange sculpture de bois, une œuvre d'art forestier morbide. Mais à mesure que tu t'approches, l'horreur se précise. C'est un homme, son corps rigide, sa peau de la couleur de la cendre pâle. Ses bras sont tendus, cherchant à atteindre le sol canopé en dessous de lui, ses doigts recroquevillés en griffes. Son visage, incliné vers le haut en direction des racines dans le ciel, est un masque d'horreur sereine et sans fin. Ses pieds ne sont pas sur le sol, ils n'en sont même pas proches. Il est l'un des ascensionnés, une âme qui a perdu son poids et a été réclamée par la légèreté. Une vérité simple et troublante s'installe en toi. Le poids n'est pas un fardeau, c'est un salut. L'air change. Le silence est rompu par un son que tu n'as jamais entendu. 1 million de chuchotements doux et sifflants s'élevant des interstices dans les feuilles sous tes pieds. La pluie ascendante a commencé. Ce n'est pas une chute, mais une ascension. Un courant régulier et inexorable de brume et de gouttelettes tiré de la terre sombre en bas, se précipitant vers le haut jusqu'au ciel rempli de racines. C'est une rivière qui coule à l'envers et tu te tiens dans son courant. Tu le sens immédiatement. Une traction douce et insistante sur tes vêtements, une sensation de soulèvement sous tes bras. C'est la sensation d'une grande main essayant de t'arracher du sol. Les pierres dans tes poches, autrefois un réconfort, semblent maintenant pathétiquement petites. La lourdeur profonde dans tes os commence à s'estomper, remplacée par une flottabilité étrangère et terrifiante. Ta propre substance semble fine, poreuse. Les ancrés autour de toi se préparent. Ils se serrent les uns contre les autres, s'agrippant à leurs fers et à leurs pierres, la tête baissée comme face à un coup de vent. Ils sont préparés, ils sont enracinés. Tu ne l'es pas, tu es exposé. Tu trébuches, ton pied atterrissant avec cette même douceur horrifiante que tu as vue chez l'homme flottant. La connexion avec le sol jonché de feuilles semble ténue, comme une corde qui s'effiloche. Une légèreté éclot dans ta poitrine, une sensation effervescente qui n'est pas de la joie, mais un évidement. Tes pensées, autrefois lentes et lourdes, commencent à se disperser, à s'élever. Tu es en train de perdre ton encre. Tu es en train de te dépouiller de toi-même. La panique, froide et vive, perce la brume. Tu as besoin de poids, tu en as besoin maintenant. Tes yeux fouillent les alentours à la recherche de n'importe quoi. Un rocher instable, une branche tombée, n'importe quoi à quoi s'accrocher. Tu vois un morceau de fer noueux, peut-être une partie d'une vieille machine, à moitié enfouie dans les feuilles. Tu te jettes dessus, tes mains maladroites, tes mouvements frénétiques. Alors que tes doigts se referment sur le métal froid et rouillé, une vague de vertige te submerge. Le fer semble incroyablement léger, comme un accessoire de théâtre. Les pierres dans ta poche ne sont plus que des galets. La douleur dans tes os a disparu. Le poids qui définissait ton arrivée, qui te retenait à cette réalité, s'est évanoui. Tu te regardes, tu regardes tes mains. Elles semblent distantes, étrangères.
Ton manteau commence à se gonfler, non pas à cause du vent, mais d'une pression intérieure, une ascension cherchant à se libérer. C'est le moment, le tournant. Les règles ne sont plus une observation, elles sont une crise. Tu ne perds pas seulement ton poids physique, tu perds la gravité de ton propre passé, la densité de tes souvenirs. Chaque seconde que tu passes ici, tu deviens moins toi, tu t'évapores. Dans un dernier acte désespéré d'autopréservation, tu te fouilles, tu griffes tes vêtements, tes poches, à la recherche d'une encre cachée, d'une vérité oubliée. Tes doigts effleurent quelque chose de petit et dur sous ta chemise, suspendu à une chaîne autour de ton cou, un médaillon. Tu ne le reconnais pas, mais tu le sors avec un hoquet de surprise. Il est en argent, terni et vieux. Ton pouce trouve le fermoir. Il s'ouvre d'un déclic. Tu le fixes, t'attendant à un visage, un amant, un enfant, un parent, un souvenir avec assez de masse pour te retenir ici. Il est vide. 2 creux ovales parfaits d'argent poli te dévisagent. Il n'y a pas de photo, il n'y a pas d'inscription, il n'y a qu'un espace vacant et brillant là où ton encre aurait dû être. Et dans ce vide, tu vois la vérité finale. Tu n'es pas arrivé ici avec des pierres dans tes poches. Tu es arrivé ici avec une vie, avec des souvenirs, des amours, des chagrins. C'était ça, ton poids. C'était ça, ton encre. Et cet endroit, cette forêt à l'envers, a lentement, silencieusement, patiemment, tout aspiré, ne laissant derrière que la forme creuse. Tu le sens alors, le premier véritable arrachement. Ton pied gauche se soulève du tapis de feuilles. Il n'y a aucun effort, aucun son. Il s'élève simplement à quelques centimètres dans les airs et reste là, en apesanteur. Tu es un ballon dont la ficelle a été coupée. Tu lèves les yeux au-delà des branches avides et descendantes, au-delà de la canopée de feuilles chuchotantes, dans le courant montant et sifflant de la pluie. Tu vois les racines enchevêtrées tout en haut, buvant la brume ascendante, et tu comprends enfin. Cette sensation avec laquelle tu t'es réveillé, cette lourdeur profonde et intense dans la moelle de tes os, ce n'était pas le début du rêve, c'était la fin d'un monde. C'était tout ce que tu étais. C'était ton nom, ta maison, ton histoire, tout compressé en une singularité finale et dense. Et tu as passé chaque instant depuis à l'abandonner sans le savoir, morceau par morceau, jusqu'à ce qu'il ne reste plus rien. La lourdeur a disparu, et toi, tu es maintenant assez léger pour t'élever.